¿Dónde está la temática del baterista, del guitarrista tocando, haciendo una composición importa, pero para divertirte, y está bueno tener, viste, música para divertirte. Y empezar. Grabada, estás grabando. Estoy grabando. ¡Ay, ajá! Te la voy a sacar, ¿sabes cómo, no? Madre gorda, hija de remita. ¿Sabes cómo te la voy Papá a sacar? decía algo. Wow. Déjame comer. Salí, gorda. No, me grabo.